vivi vivi ia tuia ilo tatou ali i fo angelu ia mawai i lunga au mai ale pale ali i lelei ia fa apa le inaf le tupu au ia fa apa le ina le tupu au onu u atoa ile atu laulau fa alongo mai i lene e iwala au ia o tautalia lana pule lelei ia fa apa leina ia fa paleina le tupu au ia fa apa leina le tupu au onu u atoa ile atu laulau fa alongo mai i lene iwala au ia outou talia lana pule lelei ia fa apa leina ia fa paleina le tupu au ia fa apa leina le tupu au Haleluya. Ne ingalo i tangata e ua olai o le malaya. Sa tātou iai. Ia sauni lava i vi inga tatau. Ia whaapa leina. Ia whapa leina le tupu au. Ia whaapale ina le tupu au. Pale oi le vi inga. La ei oi le vi inga. O le atua oi o vi inga. Mai la vai le vavau e o atu i le whaavau. O oi o le atua e te. E wha pale ina oi le vi inga. O fuina oi le vi inga. E tōtu tuli vai uma ifo i ate oi. Tai o malo tupu mali i e ifo i ate o e tete mu satani i lo vi inga. O lo si ufofonga e na tete ai mea uma mwhalongo ai mea uma. Haleluya, tunga watu i ate o e le wha manu le wha ne tanga. Le vi inga mai tunga. Ele o mātou loto. A o ia i le nei a fiafi i a wala au. Mātou te mo mia o e nei a fiafi. A fia mai a ngang pa ia. Tau to lua malau whanau. Tau ina ia whao ngāre mea whai ngā ruenga, whai ale mea whina ngalo ia i oea ngānga pa ia. Whamanu ia lo mātou ainga le anga i mai le atafa ma le itu o le kelope, ona o Iesu. Amene, amene. Ia, mawanunga la vi inga o le atua, tātou ia le niwa enga o le afiafi, whapale le atua le vi inga, whala ei le atua le vi inga, ia e le fi au o tai se mea tātou te whaia ai ala ia Iesu Keriso. O le au wala e tasi tātou te uia tuai whai vi inga ma whai tāpua inga ile nei a fiafi. Ia le atua. Tau mai fo ile a fiafi sa mo nei le ua atu asfuru minuti te ai le itu la e lima e tonu o Samonei. Haleluya. Ia le li. Awina atu lau polo kalame, ia malata polo kalame i tonu o vai telefou, ia nga lei le li, o lo manuia vai telefou nei, haleluia, tele vai tele tai, vai tele uta, vai telefou, ia pe o tele le vai a, tele le vai a mato, e tele, a e saufo i la e se teimi e te asi mai ai, e vai loa atu atu, tu nei vai o lale vai oka e ova marselau vai io
o va atu lunga ese le fia o tangata e tae ele vai ia le e mana ia le ngosi o mato nu ia mai se la ia pe vai te le uta i vai te le tai ia pe le o mato le ia no foi vai te le fo wa mana ia le vai e fo ia e tau foi no fo o le winga na o me tangata uma no foi vai te le fo e fo o la to o langa o me fo uma fia ia le o fatu fa le ua tatala tuana nafi le fale o le toi ina o Frankie Utatu i fo ele ngosi usenga ele mamau atu mamatou ina na umar mauta Samoa na tula ititia manga whanga inga Utatu alu le tūtonu al mea na pia sila fia al mele ile moli maua i owa outou le masani ia na ilo leo ina i el matou fale fōna o Frankie Oka o sa o wafea i nafi umana avela o whanau le aunga oka le au le leisol ka le au le lei o le whale ia leli whatalo whatu le sumai matala mai au si o tātou ainga malo le ngā lue malo fo i le whatoto whaftai etu fo i ia ona le atua sa whasoa le manai o le manaba o ngā luenga ia o te lo lau o le piu tau no fo lau o le piu tau ai tu tau fainta o tai to lu o le o le i o wa tu lam tau pia mana ia tau ia e mana ia ma tau pia fai mali la na chen wala iti na tula lu ulu ia ma lu popo o ma ia chen wala iti ia o le tatu te lu o le nga ai malo ole te tala no nei afiafi le tau langa afiafi fa malo fo ile ni ngalue fa malo le tau atai tiu te fai vai mai se lo no fa talo mo tato ainga ia fa tai New Zealand fa Australia fa tai atu Hawaii fa tai America Samoa fa tai tonwo hallelujah America i fa nai wo masana nga i mai tono siamani hallelujah ia manisi tafola langi no foi no mo atu isi o tatou ainga e mana tua oil talo ai se au te la ngona lo leo o lo siti ai tatou e tatou polo kalame i le ataimi mo le ataimi e mai se foi o le nei foi tama au ona ia e moni le nganga fa tai le lava upu matalan fa arsi la fanga le atua i lo loto i le ataimi mo le ataimi ia le oh praise God hallelujah o le whiau le tau moli nei a fiafi. Ia ese i whatinta la i te le tau. Mana i le tau le ua tua la mai. A te tele ia te munga. Palas nei te munga ia. Hau ngā tele mō mātou nei e. E ola i nei Samoa e mo le alu e. Tō se mea a. Ia o te ita e. Hallelujah. O kele ko ngā upu. Te ratu i ngā utai lo uto ngā ulu sole. Ile me fanua la fara ola tu ngasa tau stoi o sole uma pala o ele aventa ngata sole e fa pe ole o ulo fa fia a uma no fa tu nei tu a oiva ai ka mu ai me o fa i me o uluie ia ola tu solo mai maula ole ulu fato a fua le ulu momo le nga kamala kiki fo ia le pese poro kiki a ia le atu taro se ia o tu se temi ole mo masina fa amatanga le masina fai o tau sanga o na matua tanga ya fifi isa ulu te fe alwa e lunga le vale le mabe ia vi ia le li halo manu ia tau manu ia Samoa o ti lo pola be o timtibu ia malo si le palolo le o te va atu ia wa le winga lo tatu e poto e tau le palolo a ai afa ia tu nei ia pola alme bo felme la e po filme la ia el milo istele o lo lesta ngata a ia le tua o se au le tua mo mai tu se luar Samuel mo ta o petolu tala no so fo lim ta o pu ia e fo wale tua i te mi uma e mo le fi au mo Samuel a luar Samuel o non ta o petolu fa pe wal sale va leva ona ta o taua le aingo saulo mo le aingo tavita ua tupu pea le malosi o tawita a le ainga o saulo ua tau au ina vai ua tupu pea le malosi o le ainga o saulo a ole ainga o tawita a le ainga o saulo
ua tau au ina vai. Hallelujah. No foi le whaau unga le atua, no foi le whaau unga le atua, maola i le whaau unga le atua. Aua te alu ese. Maualo le whaau unga le atua, no foi le whaau unga tatalo, whaatele mai, whaau popo mai, awina mai. Hallelujah, ina ia whapea ona whaamanuia i tātou i lea taimi, no foi le whaau unga le atua, ma tū mau, ma ne whaau punga nā. Tu mau i le whaunga. Le anga e te rongono fo e oso ese ai tu mau i le whaunga le atua. O le toa lua le te whaafunga mai a, ua leva le taua, o na taua le taua i le ainga o Saulo ma le ainga o Tavita. Ua tupu pea le malosi o Tavita a o le ainga o Saulo, ua tau au ina vai. E lua mei ai, ua vai lesi. Alai tupu bea increase the strength in the family of David. Ia sta mo o Saulo. Ia ua les le whaunga ua tau au ina leise mea. O le tarasa ua leise mea. Pe o le whaupunga tu mau le whaunga. Tu mau le whaunga. Le whaunga tātou te manolosi ai. O le whaunga tātou te manolosi ai. That is a work of Holy Spirit. O le ngā ruenga le nganga pa ia te i tātou. E le mawhaia an tātou tu tūna o i tātou. E le mawhaina e tū i lau poto e alorua e ngape. Le mawhaina e tū i lau malosi e te alorua e ngau. E le mawhaina e tū, hallelujah, i se astu langa le. Wa atu langa matau tia o ia te oe tele mea, tele le oa, tele le tamau ainga, e te alorua matafi. I ia le ali. Tau fai o tupu umale awali ia, ola mai Saulo, na palasi ai lunga lima o Samuel o le ato le whaunga. The clear picture of the anointing of the Holy Spirit, anointing as a king, whau o le tupu. A o le whaunga nā le nganga pa ia langa o le suau, na tuu i le. Iai lingi lunga o le uru, le whape me Tavita, hallelujah. E pei o le sau, ta feifo i le uru. Ta feifo i le ua, ta feifo i le ava, ta feifo i le ua ona of Sofia whaila sa o avasole. Ua ke ilo kama whapeani e leise avali. Ia e vi ia le atua o te mana o au tu e sau tu e wha lave I, pe a tafe ma wha unga a tafe ma wha unga le usa wa ofuroa. Maua ia le ofu e alu le aso. O mangongi, manongi ai. Ai ato e saufo ia ele aba ia no mia kele inga ai umale aba le suau io e fa au ka walu ale le suau e fa le fa me tus pe tafe mai le ulu tafe mai le aba tafe mai le ua ona of taimila na le fai aba arona e fai aba arona le fa tai tai si au fai aba ia e pula oe ai pula o lista ngata le fa me fa tai tai le aba arona o lista fa papa e aba ke lo po fanga ni spray po ai ko nga me fa papa e aba tangata ia ia fanga il spray ia fa pa ale tati pe ale aba la tu au te me ruli o al te me wa matua ma pa e me ia o fai e tangu fanga ia le na fa ia tua ale aba ele isi me tatu te fa tai ia fu le aba arono le aba ia na amata mai arono le aba al tangata o le atua o le aba e whapa ia ina tauna tafe mai le wa o ia le upo Tavita tafe mai le ulu tafe le aba tafe le uona of ai pesa isi aba Saulo hallelujah tasi lalmea hallelujah ele ina fai Saulo le te tafe ane rusuau fa mai fo ile atua ia Samuel hallelujah i fa fonga mai ia wa e te whanua noa ia Saulo se ia fea. Whanongo mai al te mi walu ese el whau. E te whanua noa ia Saulo se ia fea. O a ua wabe ese. Wo wabe ese a o no mo as a king. Nala alu ai e whailo na malosi ma mea umai alu e la alu ai e longa malosi. Wai vaila i e mo le whau ngai alu ai alu ese. Leo tātou whaalongo le tala. Ua tupu pea. Ua
leva ta ua tupu pea ia le malosi le ainga o tavita a ole ainga o Saulo na mua whaau ia Saulo ai whaau a tavita ala e taule ele a Saulo e whaau a tavita ala e taule ele a Saulo. Praise God. Lua whaunga, ola whatasi mai. Hallelujah. Ola whatasi whaunga ia lua. O le whaunga, hallelujah. Wa tupu le malosi o le whaunga o tawita o ne whai me le anga Saulo. Le anu whatu ia le atua ia. E te whaanoa noa ia Saulo se ia whea. O a ua o te te. O a ua o avesea. Ele ela se me au foi akulo o le me ngai fai ele foi aku ai me foi ma se me ia te o au fefeta bitu ia fa longo Saulo fasiotia ole fa tumu lau fangu le suau ele si me na ele tumu lau fangu a matalona fe me me i lo soi fu mo olanga a matanta fe me me esia wale ia il fa unga le atu i to tonu o taloto wale se tumu wana le ua e a ia fale tonu o aisha wa faso solo to ina le aisha fa unga le uta fa longo le ia fiafi sa leva ona tau le taua le aingo Saulo mo le aingo tavita wa tupu pe le malos la lo tupu le malos o tavita o le tangata matau ile atua o le tangata ana ile atua o le tangata mi ngao i le atua. O le tangata e ava i le atua. Hallelujah. O le tangata wha maulalo i le atua. O le tangata e salamo i luma o le atua. Tupu pe alo na maloso. E kau mawa me se mea ngei mea kwhekua. Tangata e ava. Tangata e matau. Tangata e mi ngao. Tangata e ana. O le tangata e wha maulalo. Ioe. O le tangata e salamo i lumo o le atua. Ea, e tupu a le whaau unga le atua. E le whaapela tu so Samuel le whaau, aia, o whaamanuianga ia le atua. Whai maile o le tala tu spa ia Ioane le mata upo e fitu aron whai upo e tolsuru fitu, tolsuru maru, tolsuru iwa. A whai tau ke whaatua mai ia te au. E tafe mai vai e tele i to tonu ia te au tofu mali tolsuru iwa. O le anganga pai, o le ata o nā vai, o le ata o le anganga pai. Tafe mai to tonu le malosi, o le alofa. Tafe mai to tonu ia te o le malosi, o le onosai. Tafe mai to tonu ia te o le loto wha maua lalo. Tafe mai ia te o le ana. O a mea umai tafe na mea le leifi le mu sa o lo tonga. Loto ainga, loto uso, loto tua fafine, loto anti, loto anko, io e lofa io na uso e lofa io na tua fafi, o anko sma antis e lofa ie. I ia leli, praise God, o a uto e a uto fafine, le imba se anko, le imba se anti. Le imba se anko, le imba se anti. Ia leli, ia toe lao nai tau songa lae, ia faisina bala te le, faisina mamao le matou, ia ae, i tau ole anti, ia leli. Ia praise God, le whau unga, ua tupu pe le whau unga, la mo tupu e le whau unga, o le tupu le o tatou whaimea lelei, tupu le o tatou whaalongo i le upua le atua, tupu le tatou sa ili le atua fesoa ni mai lo tatou vai. Mai la mai le taimi le tau tala mai le upu le awhai mai. Ua leva ona tau o le taua. Mai ai le taimi, hallelujah, na fasioti ai e ta vita koriata. Whaalongo marata malo o Saulo i le tala tangata o wala au tala fafine ia neifo i mea taua ia mea o teine a mafafine a ia eleanga. O le matawhai oi le a teine e peru. O le latou poloka lame le whai teimi uma, o le a sisiva, vivii, whai, tā latou, a latou tangi o la tambourine, tā latou mea tangi ia, ioi.
ata la to topa ma vivi ole winga le ole teimi e per e misi le teimi o falia ma le teimi o le taua pe se ne fia al tangata le falongo mai o bala pe ya ta longa ia ko manu yo e o al tangata ele ainga ele ainga ia o foi mo fusu anga a ya via le to en fusu malolo foi stato uso ya Joseph Paka ia le lito e afu e o sopela ia le atua ai pe o lutia batua fa le bala au tangata fa mara so pe na uma le winga pata ulia la leo mo me fofini la ngo le leo le o loto ma le tena o loto na ia mal ole ia ole to inga leo ma ole o loto haleluya ia male sprano e ole ale ngame ole ato ia itu inga leo la fofini ai fetalia ai mo se la fa la come la ko lau e pe ka vai mena na fa intia a sola sa ia to intia wa ole to vai o to ia to intia ia o sona e fia te le ma to longa ma to sa no foi le pau ma to te va ai lola ia to intia ma to fia lang ma to sa ma to tau tu sa ma to le pau ia tare pau ia alu male a venga niu to toi fasino mai el tamane me el puniwe to toi le niu fa solo ia fa pa e fia te la ma to we no foi pau e fia vete le ma to ia to intia sole fa mai va tala ngai le stas tangata mai intia o tangata o Samoa ai fa mai o lon tama o le intia ya fa kwal kan ka va ko saola fa mai el fa matalanga na ia ilo el melea a o intia ma fe ba e ta we intia we got the power po le ala le la tu e oti ai la tu e alu wa mo le fu a u mo le afi we got the power o le winga we got the power. Ma tau le lau intia e le ilo le upu we got the power na le pau leo le mea lau to le upa pe o fa pena. Ia ai ma ai la i teine ia pe o tema ia pe o tema ia lau wahenga ia o ngalo ile se ia tangata ne ia tangata e fia te le fe ei mo me o la kapi ma mo me fa pe ia lau wahenga ia o ana tongia fa pe ngare ko kelo la waenga ia mo me o teine pe o ina o etapua il man Samoa ia mai se pe faila i den ba pe fai fo o ya mato la mua i Wellington ia pe o tumu le au Samoa fe o le mea le fate ia saulo wa ti ngai no na loto wa eta uma ile ai o se fa uma mataulia o mea ti ngaio o mai ia te oe. O le whau unga la ia te oe. Au mai ele atua e te malo si ai, o te malo si ai, tātou te malo lo si ai. That is the work of the Holy Spirit in our life. To strengthen us. Ia inga i wha malo si ai, kako fia. Kako ori o awhi ka, o awhainga ta aia. Wa tili aina fia. Amen. Hello? Tango atu ia le nue ave ia o la ave ia sto ino tani elu le lua o le ona fa ano le tu nango tangata leo tangata o le fa au uma la e alu malona fia wa mawale me alu e tal noa ai manai na yuso lai tonu yo ta o le ona to afola to wolanga ke le yo me kau ai o le onga ku oi ngaka le pa le onga o mai mang pengi le onga o le ona o langa o tangata aia au ina ia te o le fa unga no fo le ia le ona na e tau le ona na pe ale sau se le ona tu mai lona ala fa o te ta o to tu ia io sawe e valu lo tu fa pena tele le ona e fia ngai mai tato wa o lo no fo le fa unga le tu e selo wa tau mai ala ile taimina waita ai sau o le tala masani aia ele anga o le fa unga le fa ia tangata ia e follow ai le me masana fai o lo lato gia ringa o le lato tangata o mai le taua
saule taua makua malepe a filiskia au le kaimi o le faso esa fa se fulu waso o e mai o le akor ki Apollo o le akor ki Apollo e mai ai lo fale a fai o lo wakari pe o le akfa ki nga ya ke oe ioe sos kaimi saule kaimi e alanga e so ngai ke le kakalo e alanga e so o mafaki nga oe o ngai ke le mafuta le faitau o sautu spai ia nei fo i mafutanga le o mai ai lunga o le utato i ai lunga o penga ta failangi se mane lau tu spai ban faftai malo faftai tele atu na ito tele na itato ai no fai no mafuta i a o le ana ko inga le onga e mai o nganga le anga o le onga le tal no le o se le onga fai a wa manu mai aver paisa o mai i fata mai ai a mo me o kangaka le nganga le anga ele o lo uso la le te lua misa o le nganga le anga e a fa a upenga mai le nganga le anga le mai Paulo ya Efeso tatou tele o tau matangata a o nganga fasa la meio le Paulo li ali fai pule e foi la to fai pule mala ko wali haleluya e o mai lo la ko inga malosi e fa ma e sau wel ko inga malosi aya ia se me ke popole ai foi mai Yesu foi mai tala tu spaia foi mai tala haleluya le upu le atua tatou tele o tau matangata a o li i mafai pule o le Paulo no yo nganga le anga ele o taula o e malo uso wa kaimi a ela ko o nga ku pe la ko inga kala fa ko ngole a inga pe la ko o le se ku pe o nga sa fa ko ngia a o kala la yo le me male me la ko umale wa alu pe ki iso fangua ia la le wa o fa ia ko ile iso fangua a o fongia ko ile iso fangua ile ku pe ia le so fa u to no fo ma fa tu pe a ia le Samoa lo watu no uso mo tu fa fine fa unga fa mai ua tupu pe le fa unga haleluya ua tupu pe le malosi le aingo ta vita sa malosi no fo le fa unga no fo le fa unga ya matanga melena na umana fa o ta vita alu esele ai o sofia ele nganga le anga wa ba ila ye a faia te alu ese male nganga pa ia te letu ma o sofia o ele nganga le anga mai a Yehova io haleluya o sofia o ele nganga le anga o aila e o ite tu e pe a faia ia na mai lole o saulo a la tuta vita tale la o su esta ngata e lo ta la o si fa afia le lo tontoi as tu e ta vita e ai se fa unga yo a o tu putele le fa unga ya ta vita hallo o tu putele le fa unga taule taua ia wa tele me avese el mafofa o ta malo o matua balea lo na mafofa walu esel fa o mo mali esel fa wala tu wa ele tu wala bano e pestanga tai salamo ke lo oe po a meleanga o le alo fasio tangata malo fai meleanga fo i mai e salamo o le loto e taritonu wai e o mai e le ami o tonu male ngutu e tautino so stai mi e sa wai ma e fa pe tama o a ule tangata ngasala wa o fo i mai malo loto salamoina wa o fa longo i la upu to i leva na uola ta i leva na ulotu ale o fa longo nei va engo la fiafi i lo fa malosi mai leva no fa mawalunga i lo wai ale o te lo la ia lo wa no le o te ola de o te lo la ia le va no mai ya te o le o te ola wa o sau ia te o nei a fiafi o fa longo i la upu I come to you and bow down. I humble myself. Hallelujah. I repent before you, O Lord. Please forgive me. E fa maoni le atua e fa maoni. Pa wala le mea laifia fafo. Pete i loa le mea ta o le salamo. Pete i loa le mea ta ua o le fa mawalalo.
Fo I mai I le ali upo I o elu. Fo I mai le ali sa e I o outou loto ai le o outou ofu. Ba mele sa masani e le nu tele le sa e o le ofu o le ulu le mea tala ile lefu. Haleluia o le ofu e whapena e o sa e o lato ofu I lumo o le lipi e ta o tu o matuai. Ai o le ofu le sa e loto. What the Bible declare, what the Bible say through the mouth of the prophet Joel. Hallelujah. Rent your heart. Sa lo loto e o sa lo ofu. Ni ia leli. Na ia tafe ma ngalo le whau unga le atu e te soifua ma o wolai ta te marolosi ma ta marolosi ai pia a wale atua marana ngalua. Ia leli. A me what tupu e whau unga ia ta vita le angora tangata wha mawalalo. He always humble himself before God. E humble for ilo na o langa ia I le tupu o saulo. O ai tangata uma. Hallelujah. E le whailunga ina e tā vita se tangata. Whai o le tangata po au auna le atua e awa I au auna le atua. E awa I so seisi. Ao saulo matuale ai se awa. Ina o alaba ina o saulo ina o whaalongo saulo. Ua ta umaile ingo o tā vita I o I nove. O nove o le a aile no nofo I o staulanga. Hallelujah. Nei wai na alu ia la me o tou tonga fitinga ia o la me o tou tau mo fai e fasioti au la me o tou au I male atari o iese la me o tou avele pelu a koriata ia ia kala ia whaava lea nguku e lea nganga lea peye o al tele o tau tala male mana tala ve aile loa matu a wha mativa ina e le atua le wha moe I le ola sa moano ua tunu Fasioti uma o tala masan, fasioti uma e saulo ia e ala ilana whatonunga ile tangata le na whai ai. Ia le tangata le na whai ai saulo. Tangata le na whai ai saulo, praise God. O le tangata mai e toma. O le tangata o le nu o Amaleka, o le tangata Amaleka po le tangata o le ainga o Esau. E le tatauna no foi I. E le se tofile o Esau e no foi I. Ale o sau ia I le wono foi ale o tofi sau le ba ai ai e ba ai le fale ia fai fa feao ma me fa pe ale o sau na atala le anga ele ia se sina mingo ia fasioti au na le atua valu sumon tupu tangata na fasioti le ai ma se sina nga yo fita aya ai bala au lo sau lo ba sau lo aso nga me ai fita bala au lo sau lo ia eto il tangata le o toeka Sa fasioki uma ele kangakare. Tangata e ola fatasi matangata wa mata na ola fatasi matangata le fauina io e fa penare olanga. Ai se ola mana onga marfe awole atu tu maui le fau unga le atu. Ai vai atu o tau le fia o le ainga le tele o taimi. Fai se tatalo ileli paise tatalo ileli o te alu lo fa mai puno le afiafi po le alu te mi amano le atua e so ani mai ya te au tangata vai mal tangata ele o mau le malos fa mole o au tangata ngasa esi mele ia tai ai pe taimi uma you are to address how to address. He is God of gods. He's Lord of lords. I am a sinful man. I am a sinful person. Wa ule tangata ngasala. Ole atua e sincerious. Hallelujah. Walu esele fa'u unga le aingo saulo. Ale fa wa leva ona tau le taua ile aingo saulo ma le aingo tafita na tau mai aya. Le ai ma se mea o mafau ia tavita ile taua. Aya. Alai tupu ale whaunga, o le tupu whaile o le manu malo I a tavita. O mea uma pia tilo tavita na te ma aia le atua I teimi uma I whio a ma le atua I teimi uma. Hallelujah. Ai asaulo. O ta atia atu ase I whailo na malosi. O ta atia atu apora teimi la atarianga ai.
ua taatia tu apora te mila lia ia ilo na tarita. Aisea, walu ese le whaaunga. A o tangata ia sa whaunga. O le mana ongo le tu mau le whaunga ia tāwita, o le tele fo ia o whaamanuanga. O le tu mau le whaunga ia te oe, o lo whita ia i le mawhita mawhainga tā, pati ua tia malos. Ae te malosia. Hallelujah. I le whapena o i e le whaunga ia tāwita, o le whaunga lea, na pe ia tupu ai la ngona mātango fie, malangona le lei, malangona o le ola, ma le malamalama. I to tonu ia tāwita. O a mea e tau mwhaima i ei sauru ma tangata e whasioti ia te ia. Tau mwhai e turi loa ia te ia ma on tangata. Ai sa tupu pe alona malos. A e tupu le ba. A whawhenga kupu le mas. Ai sea. A ele ui mai tono whainga tai te leo ilola i e leo leo ngā lea tua. A ele oi au, oi sole. Io e te mawhawha o aina. E malosi mai lo mai. A ele o la ata woti. Wa manga ba kwa le manga ba nguku wa le manga ba isu wa ngal manga ba nguku. Hello? Wa esel me wa. O ya te o tau sau mo utaringa. Hello? Te ia e me sole fa tai le to ke ya wa ka wa ringo le to. E ke le masanger ka kare ke ka u. Na me te le no foilo ina mai fa pa ta ma fa tai la fa malolo. Fa unga le ale atua na ola i tawita o a whainga ta na ui mai e to tonu tawita la ngora tangata na tu mau le fa unga le na tu wairunga lima o le au na le atua le na li lingi ai le o le fa unga o le ata o le nganga pa ia i teimi o tato ia nei o lo tato no nofo fatasi ma le mingol fatasi abide with Holy Spirit every time. E tu mau ai le manuia o le atua ma tu mau le malosi a te oi mea uma. Hallelujah, sau steimi o e atu o le eise tupe. E te papole. Au e te papole. Pol mea tau le atua ta ma. Ua le eise tupe le ainga. Alofa mai fisoso ani mai. Ia le atua. Te le fo iau me io ke mafo fo e aliso tupe. A o mano tau e atamata ma. Ia alofa mai fisoso ani mai. E le sau tupe o iai. Mu foi tau. Hallelujah. Au fata ta lapara te mi o walola i le fatino me ia no foi i le atua o le. O te mana o mi ase tupe. Hello? Praise God. Pete wo ata fala au mai lau fasi so lau fala. Eh, vai do. Me fa nga. Ke wala mai se so lau fa ka le. Oi. Dad. Vai lau tupe na e la tu le Western Union. Na e la tu le mane, le isi mane. Na ela tu ia alonga yo oka praise God o mana tau ia tamatama e me ia fia faia o le mana me hallelujah praise God ni ia leli o fa marosimo e fa marosimo ai se me o ai ele ma faina mai e tamala tu peke ia wa fa ku le kupe ai le ostanga ta salamo ele ostanga ta sa ile tu la orta tu toma o le atua o le tātou tama. Nā te whaafafonga ina i tātou te whai atu. Tātou whamalo si fo. Ia leli. Praise God. Hallelujah. La e whapia tama ia. Ia uia la ngona. Ia o lo watari la he pisi ma ia e tau whainga o lantala inga. Ia lele o. Ia la avela na tupele. Ia. He vai. Ile whapia te vai whapia. Vai le angelu vai kapili elu ma vai Mikaele. Ia waele kai la a saula ma Mikaele uma koe abe Mikaele. La kwa male o mai. A fai e sau mare tupela na fai tamai. E sau koe alu koe whaka ua ia. Sanga povi pe whaka sanga povi whamui. Alu e kausir ka povi. Ai fai atu ile ia tama. Lo wa inga. E foa i mai o lo tatou tama. Mea Jakob, yo to wole atu ile atua. A wa o ia na te ale. E se me o to vai mo o to fale to. Ole atu ile atua wa o ia na te foa ina mai malele to e tau. Ele au mai ko fa pe ngo bala au mai fiu ya ka o se kupe ngo bala au mai ainga lele ile vai ken fo. Le fai se au ia fiu. Bala au mai ba ku se afekala ia nga kuria ile ma Mikael. Nga kuria ile mo ka of kora ia le ia kapili elu e saula nga Mikaele e kere fai fi au le am. Mene wa vai la ia. Ala ese e fai a me uma ilunga o lo loto mama
I luma o le sa o le lei o le lua connection. O la e tātou tangata sala. E le whape tātou te o i le atua tātou. Ai tata mā. Sila fia lo watali. Ua le aise tupe. Ole. E o pachana tu la foi nei o so la uta vale o luli o tali o lunga le o tali sa vale vale lunga le sea wall ia po tali foi fa ta fala o fa dau ia bi ia leli o fiel me mo tio ia e pe sa vale atu a ta mo e mai se ele lo pola o kabala e pese o ake o so le o mo ia la o pese le o pese I o pese era kwa ko mai la o kabala ga fa le so e ku pe lu mole nai tangata matitiva nai luma nai tangata mai vaina e lupo tangata nai mai tu ia leli ese awala le atua fatu atua o le ale ku pe le ku inga be au mai le atua ia te oi ia leli ai au mai la le atua I lo ko ngeki le atua mai tau tau yo au le tangata sala wo mo mia oi o te mo mia oi o te mo mia lau fa orta wala na sa ma fa orta alai mana o ia e tu pe o le tua tarita wa tau pe le taua o le kako ke kau mai sia nganga o isi ka ngaka le against mai ya te oi aya e ku puaro manos o la sa wai mai e au le fai ti au pe vi ia le tua praise God ioi tato te au le lei Aisha, nanga o iai le atua ia te o le manu malo le tau te o le manu malo le atua o le whau unga le te ate tatou o le whau unga le atua tatou te wha malo sia whanga wale van tau wale ai ngosou matavita a ua tupu pele malanga o kumene ki asinge kamai kavika langa la fa pele le fa unga la tu mau le fa unga langa te ua le atua I te mi uma olona ola la fa tu atua ile atua malanga vi ia oe amen ia lela o tatou sa ili atu ile atua o tatou watu ile atua hallelujah praise God o lo lata ilo to fa lata mai la tanu mal tu se Jacopo pe uma Jacopo mta o pe fa po mta na po le al fa I pole ono por tu mai fa lata mai ona fa lata mai le atua ia te o ele ma fa ina fa la kala mai le atua pe ele fa lata a fa ina lo fia mana o se me ai fa to ai fa lata ile atua ina wa e lo se fa la kala kanga e te awe fai le mea mo molanga o tatou awala ia tama o Yesu Keriso. O Yesu Keriso o ia o le ala, o le upumoni, o le ola. O ia o le upumoni a le atua. Lea, le upulea. So se mea lea ngai mai le afionga pa ia le atua. O le upumoni na le atua. Hallelujah. O ia o le ala upumoni ma le ola. O le ala le tatou te uia I le lang. He is the only way to heaven. Jesus Christ is our way to heaven. It's the truth. O le whamaoni lea, o le tu. Upumoni lea, maleola. O le ola, tato fia le ola. E le ngata ina ola I lalo nei. Ia tato watu I le langi, wata pena I tato. Hallelujah. Vi ia le li tato te mafuta malo tato watua. Hallelujah. I se ola. Hallelujah. I le ola e whababau. Ia leli. Tau taua. Ale ini taua e fia ngai maoe. Ke le ilo para ko inga malos. Ke le ilo para ko inga malos ke malos. Ia etalio la le wingo tala fiu ale ini taua. Ia etalia fa inga tala e ako me kanga ko kawanga la fa mai. Kawanga la si I mai lista ngata. Ia etalia male loto fa mawala. Amen. Eva aia tu fasa nga tau mai lo uso sa oe. Ma. Ai sa oe uso. Ke no mo quase sea. Ai wa e ave ele manu malo. Aisha o oe le te ave ai. Ala au mai le tu manu malo ia te oe. Langa sila mai le tu tala le te fai. Wa e tu ua lo uso le manu malo. Wa e tu ua lo uso le sao. Ai fa se oe.
Le fa fenta to manu malo ma ya keriso. Wa tau Yesu le la wa fa Yesu ma tangata se. La le wa tau Yesu le la. La le fa sa tau ro Yesu. Aya. Ona wa. Ona oi. Ona ta wa aya. Lele wa ta sa ono i lu mole atua. Aya se Yesu. Le fisilia o fio ye Yesu. Fio ye Yesu ata la tus pa yala ile tu tamata o le tu e fava. O lo fautua ala ase. Nei langa fo e te tango e fa sa o listangata. Ai fa se o ai saule tu e fa manuia ia te o ma tu o le meta una tu wa. Yesu ke riso wanta tala ina le langi. Wa ulu fale ke riso malona laba toto o le taulanga. Ele o se toto se manu. Ele o se toto se ma moi po se toto se povi. Aya o lona lava toto. O le tau le mo o e moa uma sosetas. Le fau unga e matua tele lava. Vi ia le li. Levanta o tau. O le kau ke ia le kau wa. Levana tau o le tau. Le asa uai. Se ta turia to asa ulo po fe le fa uma. Fe no fa tia to tia tia ala lu ta tia mai lunga le mongo ki le po. Mo o le taimi wa lu. O le fa uma. O sa ili fa ta ula itu. A o ia nga fa ia kala. So se ka ngaka e ko ya lu su en fa ka. O sang me ka un fa ka ula. E ko e va ai alo stangata o alu sa ili fa ka ula oki. Kala ele se fa uma e tau mo o le tala e fai ele mala malamba ia bela kau kala ai sa pole ai se fa unga tu mau le fa unga mai ia paulo ia kolo a kalatia mta o pelima tu mau ile sa o lotonga ua fa sa o loto mai ai ke riso ia sa o loto mai ia ke riso o ta sa o loto mai mea leanga sa ta ia tu mau ai remain there ta ofi le suafa o Yesu ke riso iloa. Dale wato el watu sa lo fisili le itu. Te tangwa fa tu mai Samuel. Tu. O tu mai le nga le nga. Pe ku mai le nga le nga. Ku mai le nga ka wi. Da watu mai Samuel. O le nga le. Ele mo fa yesi nga fa ku mai. Ele fa tu mai sa o le nga le nga Samuel wa lo tau mai. Ia Saulo mai lo loko. Abu yo la mela ko sa ili mai o le nga. Ya, ok, boleh nga. Bese o ele tu marau fanga. Ya le ke. E alu lunga sorfanua alu tawa. Wa makwa ke keke a ko yo sorfangua. Le alu e pe ya le alele wa alu papa ka kufu alele a. Pe wa alu le pomu fo alele ai osole lunga se omo. Ia fa ko keke a ko ka vale fa pe ngar keke. O ainga, ta tia ilunga le mangua ki le poa. Lele alta ta lele ilunga le mangua. Ioi. Ambe a ele atua, ia ilaka alo la e fasioki e filiskia iska ka Israel. Ai algo arka malo algo e ilunga le mangua kaula filafia. Ele ai. Wa ba ia tua wala ta wala iso nga bangua. O solo ilunga sa pelua. No follow, vai fa unga. Ola alfa unga ala le wa. Dale wo so ilunga le pelu. Wa leba na tau le tau ele ba. Afeta vita. Lale se keleka. Bona maua le tala le tangata le tamo e atu. Wa oti saulo. Tangi ta vita langa ele o se mea le na mafofo e ta vita. Ua sa o le le tala a kia a kisa ma. A au auna a kisa le Filistia. Tamalo kata. Ole tamalo a kisa ole tupu. Tamana o a kisa sauta vita late o mai o ta vita wafo isa au ona ia a kisa. Mana o leo e sauta vita e mua ia te ia e. Ai fai mai tala tangata ale au official. Po tangata mawalulunga le malo na wane e taftafa po o taitai au. A kisa ke maua se ava noe tala noa maoe vai o e a kisa. Tu walalo atu. O le tangata le o ta vita. O ta vita o le Israel.
o lai le anga malona matai le tau te ora o le ale mea la ale lei ai tā vita ma o le ase me o lai tau sa ili tā vita se mea le lei ai ioi kalanga kaka e whare kingo le whengarau e lai sa o alato le u whati ate o tato ulu e le lei ai ka vika ma e le mawhailo no winga in other words e le mawhainga ngā luka vika e kauma ma sauro ai e le mawhaina o whao o whape tā vita se me ia sauro sa o le lei te ele mena na lavea ia i tā vita sauro ai se te leo le whao te leo le whaunga na manatu sauro e oti ai ia tā vile lima o tā vita e vai ke leo le whaunga ai sea ma futa male atua i taimi umalau ni ia leli o tato ulu ele leia i tā vita ma saulo wa le tuli e saulo a o tato ulu ia ngai fai ai ma le ngas akavi malie aua le alu ai fa alu lora alu e fa muli ese fo ile ma na iole le fio mai ole nganga i lunga ole au vai la ile nganga i lunga i le tautala ta vita sa o ar tautala ta vita ya akisa o ti au na ya te oi pe ona au na haleluya ilo nu umalo matai au ti au na fo ya ta te o ile tau di ia le lawa ai sa wale sila fia ele atua fama oni o tabit o sila fia ele atua ele tauna tupu me va pe ya tabit tupu mai loa ingutu o profeta nei tupu ai ingutu ana commander sio le nganga o le ali e fama losie ma au mai ele file mu e no fotabit ka tabita o utalia mal fia ai sau ma fa wa o te alu tautua e tautua atu ia te ni ia leli e mai ia lai marolo langa leo wa advice mai ia ua u ele tauna ea e te ua e tato atu to ele liu mai to e fai mato e sa olele e matua sa olele e le te i fasiotia tavita saulo pena ai to ele liu mai tavita e filistia wa fa tangata ia pa me ua amele atua le nganga ia te ilato lato te tau pule ai ile awala ta ofia i tabita ai se o le fa unga le atua malosi wa tupu pe le fa unga le atua ile ainga o tabita ale ainga o saulo wala ise le woti saulo wa ese le fa unga oti ona tana oti makisua ia ila malisi ngo le ise ile ia haleluya woti umai lunga le mango kile pola wori kalo fainga ka mai kisore ia se eilo ina le ngole se atali na o saulo ia oti uma ta lo fai a saulo la le palasi malita ta la le ta bale mai lunga le mo ai watu le amaleka le ngal wako wao uma bai me alu lo e fia le ia ta vita le walu ana te loi le walu fa pe le ia i mata vita ai watu yanga e tuta mano le fa unga tatu se tu le fa unga e mo mia o tate tu le fa unga ia tu mau le fa unga ale anga pa ia yo tatu unga ina yo tatu maros ina yo tatu loto tele ia fita ia fenga talo ngal wenga le tu tonu lo wainga tonu lo ngal wenga to tonu lo ngal wenga le tua haleluya so se me o bala au to fia oi e mo mia te tu le fa unga tatu ia so fenga talo tato wa tau fio isi me o ama o ka kelo le me wo yo lima sa ele masa ma pisole ese ala so ese wa ai lunga le lau o la tu inga me o fai o ta vale lua ta vale tonu ta vale lima ta vale ese ta vale to so ila pisi o ese te fa pena tele me yo lima lo wa inga ai ma ko safa o ai sia langa la mo mia ia e mo ke riso ale ai ke riso ma lo langa ma mau ese o ta vita haleluya o tangata le fainga luenga tangata fiaola so vai ta watu le haleluya ia el tala ya ta vita malana auta al mata opule lo so maluan mo morta mo mua
le Samuelu a lona mata upu e lua suma le lua fululua fai upu e lua le whapea mai se whafonga fai upu e lua. Ua whapoto atu ia te ia tangata uma o e tinga ina, wai whalongo I kangaka ia o ia kawika. Tangata tina ina, ma tangata uma e na ai talafu. Ai kalafu wale kongia le wame fia ola le kalia e kawika. Wau e tabita wau vai atu, fasioti tangata ia tangata lai maua. Ma tangata uma o e ua tinga le loto oka le mafakia o lako uloko. O ngā me whaia saulo kofi a ngā le au pengi a minga e kai au. Kofi mea uma ia pengi a mina ai ki ngā o lako uloko. Whalongo mai. Hallelujah. Ua whapoto atu ia te ia o tangata uma o e tinga ina, ma tangata uma o e aita lafu, ma tangata uma o e tinga le loto. Sa fai o ia mali ia te ilato, sa ia te ia pe atoa le fase lau, whanga lau. Oh, kare ko kele a. Aya. Whawhena ola ni tangata. Whau unga le atua. E iele poto, e iele mafau fau le lei. E iele alofa, e iele onosai. O kou le pikolea, o vaenga le pikolea. O e faa, tangata baba ia inka ngaka e, o mai e. E oso faa i mai ia, isi ka ngaka wa isi tangata, tele atu lafu maa, mo e tele tangata e, o mai ia lako ka ngaka e fasi. E fasi le au lafu maa, le au leo maa moe, e ave maa moe. Mai tabita alo lofo, le ngai el ka maa lofo, e lele o, na palu oka le lafu maa moe al ka maa loranga sole, mako wa kelea. Hallelujah. Aya. Pau ala le me mo la utamana pe e kalesia I kolnito petita utala ingana ngelu matangata ele isi alofa. Bai malkai. Kale kele o me ale alofa. Ia lele. Ti ale isfa uma. So uma ya saulo. E la tu tangata e fia mo se so swani ele e kuli el kamalo. So ya saulo tangata uma le ai manu uma Israel oisia. Ma ai le olanga ma kele ma le olanga le fa wina o so ai atabita fi sorsola di ale lo wainga tangata ai tala funa ai to tele o oe pe ki ola le se mea aya a le fa unga la ia te oe o le loto matala hallelujah o le matala o le loto fi soani o lo loto alofa o lo fayuso Ia, after ia chemba uru le angar kangaka. Ioi, aya, ia langa le se fa ungalo fa ina paru ke. Ia tua yo ni mai lunga le uru o na paru ia se fa unga. Ioi, tato wola le fa unga le atua. Tu mau le fa unga. Tu mau le saulotonga o fa saulotonga ke riso ia te oi. Ele saulotonga ba ia fiu. Ele saulotonga mai le global kingdom. Ele mai se faifiau, ele mai se ekalesia. Not from someone else. Only Jesus Christ that bore for my Yesu o te aru le lang. Ai awina mai ele atua le nganga pa ia I lo wingoa. My name. E au mai ai ele atua le nganga pa ia e ala mai lo wingoa. E watu ia teo, ele tautala fua. E tautala I mea umana ia tilo mababa. Ai. Whaelo atu ia teo. Ia pea la tatu te nofo makerisoa. Tatu te langona mea uma. Vi ia le ona o le anganga pa. E whaarongana e langona e tatu mea uma o le anganga pa ia. Vi ia le li. Tu mau le atu o le vi ia. Tu mau le wha unga o whamanu ia mai. Vi ia le li. Iau te loa ua. Ar wha unga. Ua alu pe al wha unga. Tupur wha unga le aingo tawita. Aya. Vi ia le li. Praise God. Ua wha le tonu le. Ia le tua. Fa umar tatou por kala me le so atao. Fa uma le tatou titilo. Ua tupu pe fa uma. Ki fa longo pe ma tatou baba ai tatou sa ile tua e fa au mai. E fa uma tatou wo atu tao. O fa teleina o fa uma ele alu lalo alu luma. Increase not decrease. Fa mnuia le tua ia te oi ne ia fiafi. Lo wanga e mai hallelujah ia fa mnuia le tua ia fa pale ina le atua ilona vi inga I mea umutato utala noa ia fai mamalosi ate oe tu mau faunga
o Afrika pula le se be ai ha lunga le laisa o nga sa me ko ngi ile a supokeli ya sau oka pe ya ai mol pizza io vi ia le tu ai au wangi e fa ngo a fia la ba o ia io ona fa ia le ia o mesisi o keriso Yesu na ia awina mai fa unga le ite tu wai le o te nofo ai le tato te savali ai matato mafutai e mai a keriso me uma tu mau ya te ia le vi inga fa manu ma le fa ne tanga. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen. Ya una tautua ya te oe mare nganga fa maulalo ona o Yesu. Amen, amen, amen.